Hello, ite pungshi de mon. Ite ase mon. Mon la church olop dikhai dibo apni khan ke. Ite ase de mon la church. Psalms 135, verse 3. Sobse ke Isor ke dhanyabad di ase, aro program bana khan lo bi yate ami chairperson kuribole naam lagai dia karne bi khushi pai ase. Yate aji ami khan unit commander para loi kena kiman jawan aro families ase, apni khan sob ke aro Isor salam janai di ase. Ami para, ami khan program loi naja time te ekbar kunba tu nani kena bi thakibo, etu para moi ekbar urai dibo. Police Baptist Church Kiphire Uniform Sunday. Date tu aji ase, time 10 AM. Leader ami thakibo, speaker Mister Yangkhamse, pastor. Order of the service. Invocation, Mister Yanglicho, PHM, opening hymn, Onward Christian Soldier, hymn number 59, exhortation, Shri Chinise Chakhesang, NPS, Superintendent of Police, Kiphire, offertory, Mister T.R. Abraham, Deacon, Song of Praise, 1, RHQ in charge, Mister Kamkese, APC, Mister Pilungba, APC. 2, Police Station in charge, Missus Lopichi, Women Police, Mister Samuel, UPC. Prayer for uniform personnels, Mister Atsaba, Youth Director. Scripture reading, Mister Ningse, UPC, 2 Timothy 2, verse 3 to 4. Closing message ahibo, closing hymn, as a volunteer, hymnal number 64, last day benediction thakibo, mass. Biswasi manu khan, prarthana kuri rukha nishina, din homoi jiwan bhal rakhi di kena, aji apnar pra mohan ke lead kura tu Isor apnar ke dangor dhanyabad di ase. Choti ase Isor. Sob opor te etu program loa pra blessing ashish dangor pabole dibi Isor. Kunba sati bhai khan ahibole mon thakile bi, watan te dukh bemar hoi kena alag jaga te berai thakile Isor, tai khan opor te bi apnar laga healing pathai dibi. Aro aha din te jiwan bhal rakhi kena apnar laga naam uncha kuribole apnar blessing rakhi dibi Isor. Aro aji success pabole dibi Isor. Etu program etia pra shuru kuri jabo karne, ama khan prithibi mangso takat pra kuribo napare. Etu karne Isor apnar laga shakti takat mangi kena Jisu naam te prarthana kuri ase. Amen. Like a mighty army moves the church of God. Brothers, we are trading where the sands have drawn. We are not divided. Ekdom extra khushi ase. Last year program kuri thaki kene apni khan sob jane, etu kuribo pare nai. Aji moka pai nimite etu bishi khushi ase de koile etu janai di ase. Ami khan laga etu morning service, uniform Sunday la devotional service la chairman, ASI Francis, my SDPO, all officers, NGOs, NCOs, all ranks, ami khan laga yate respected pastor, church workers, all families, aro all members and believers. Kotha itu suru ho time te, ite gana kure tu Christian soldier, onward Christian soldier itu mon te aise. Ami khan policeman ase, ami khan with all fairness, without fear, kam kuribo, we have to pray to God for protection from harm. Ami khan duty kure time te itu bhal jaga te bi duty kuri kene jai, hoile bishi bhal tu hoile biya jaga te, dikdar jaga te duty kuri thake. Isor la protection from harm etu lage, etu nimite Isor para ami khan protect kuri kene ami khan sob khushi pai kene shanti para bohi bole, bhal duty kuri bole etu pratna kuri bole lage ase. Thank you everyone. Words of encouragement. Aro yate ami khan kiman jon aji SP sir para ki share kurise, ami biswas ase sob manu mon te thakibo aro etu nishina kuri jabo koina biswas dangor ase. Etia moi khan number 4 te ahibo, offertory. Kiman jon ke Isor bless kuribo, aha laga kingdom yate prithibi te kam kuribole. Prabhu Isor, ami khan bhal kam kuribole morom tu rakhi di kene. Aro apuni laga ashirwad sob manu opor te aro thakibole dibi de koina Prabhu Isor laga naam te hi prarthana kuri ase. Moi wapas jabo Isor logote, Isor morom tu chari kena, naguribi kam moi kori kena, jiban etia andhera hoise. Wapas jai kena kimai mangibo, Isor kimai dile shanti pabo. Prabhu ahise, ghurai ahibi, apni bacha ke shanti dibi. Amar jiban te bisi dukh hoise, ekjon logot bi kobo nare, naguribi koa moi kori kena, jiban etia andhera hoise. Wapas jai kena kimai mangibo, Isor kimai dile shanti pabo. Prabhu ahise, ghurai ahibi, apni bacha ke shanti dibi. Ketia dhuni hoi, sati bisi hoi jai. Ketia dukh hoi jai, sati bi nai. Dunia morom tu shanti napabo. Isor etia bi rukhi ase. Wapas jai kena kimai mangibo, Isor kimai dile shanti pabo. Prabhu ahise, ghurai ahibi, apni bacha ke shanti dibi. Apni bacha ke shanti dibi. Apni lo ahile tu time thei ase. Verse 9, it says, "Have I not commanded you? Be strong and courageous. Do not be afraid, do not be discouraged, for the Lord your God will be with you." Scripture reading, Mister Ningse, UPC, 2 Timothy 2, verse 3 to 4. Ahikena thakile. The scripture which I'm going to read is taken out from the book of 2 Timothy, chapter 2, verse 3 and 4. Join with me in suffering like a good soldier of Christ Jesus. No one serving as a soldier get entangled in civilian affairs, but rather try to please his commanding officer. This is the word of God. Part te aise message hobo. Alop deri koi kena thakibo, hoile bi ami khan sob etu kotha huni bole aise. Ami khan ekdam mon di kena, etia moi khan la speaker para ki kobo, ami khan sob prarthana kuri huni bole request kuri ase. Etia time ami khan la pastor para rakhi di ase, so apni kena time. Isor para ami khan ke blessing dia laga din ase, aro first ever service loi ase. Moi khan NBBC under te Nagaland Police Churches te Uniform Sunday tu every year loi. Aru yate unit officers khan bala bale alag battalion unit te bera time te bishi bhag tu attend kurina aha laga thakibo. Hoile bi ami bi ministry yate aha pacho te after 15, 16 years program tu kuri ahile bi success na kuri eneka thakishe. Aro previous years te ekbar tu bhal program ulaishe, hoile bi due to ami khan conflict issues kunba thaka para ami khan etu cancel kurina aro bi etu sal hi through the approval and blessing of our unit commander and his subordinate officers etu lobole moka dishe. Isor para bi ami khan ke etu bhal opportunity dishe. Etu para ami khan church, Police Church Kiphire te hoile tu etu first ami khan SP para koa nishina first Uniform Sunday loi ase, aro sob laga unit te aji bi ami khan hi nahoi Nagaland Police Churches te etu laga program loi ase. Ami khan church logote bi etu dangor blessing ania tu kiman bi khushi ase koina ami khan yad kuri dibole mon. Etia tu moi khan time bishi jaise, etu para ami khan logote ki allotted topic ase, tate hi stress kurina ami khan sob logote Isor kotha share kuribole ase. Isor para bi ami ke khushi aro bhal din di kena etu important din te Isor kotha anibole ami ke opportunity dia nimite Isor logote bi bishi dangor thanks di ase. Scripture portion ekta enika puri kena hi ami khan logote sharing anibole ase. Scripture portion ekta ami enika puri lobo. Ami khan scripture reader para 2 Timothy chapter 2 verses 3, 4 tu purishe, ami etu repeat na kuribo. Hoile bi 1 Timothy chapter 6 verse 6. Paul's letter to 1 Timothy chapter 6 verse 6. "But godliness with contentment is great gain." Isor laga ichha te, nahole Isor nishina ami khan mon phorta, suku phorta thakishe bole, sobse etu faida ase, nahole te sobse etu labh ase. Ami khan laga already, ami khan laga theme te dikhi ase, "Endurance has great gain." Dukh bhugibo parishe bole, ami khan bishi labh ase. Dukh bhugibo parishe bole tu faida bishi ase. As a soldier, as an army, nahole tu military ekta, logote sipai laga life ekta te dukh tu bhugibo parishe bole, sobse etu faida ase. Ami bi by profession, ami theologically trained ase. Theology puri kena Isor laga ministry kam kura manu ekta ase. Hoile bi on the other side, ami bi professionally police jawan ekta ase. Kile mane, I am also theologically trained servant of God, as well as I am also police trained personnel. Itu pra ami laga gao khun pra Isor kotha theology puri kena ami khosom kena namura tak Isor laga kam kuribo kena ami bi commitment, promise kuri kena khara kura manu ekta ase. Aro on the other side, police laga department te thaka pra, police laga ministry te kuribole thaka pra, sipai laga niyom tu najanile ami kuribo naparibo. Itu pra ami bi sipai kinika kure itu training loi kena ami bi itu context te ministry kam kuribo para, ami laga khun pra bi ami bi sipai tu ki ase itu. Number 64. Ami sob paise koile sob khara kurina etu gana gai. Te church khatam hoise de. FKP khan etia photo session ekta choli ase. Photo session. Sob khan lunch break kuri ase de.